Laizing ni, January 23. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Korin nihna a lian 4, a neu 16 pan 18. A kimu theinate tomno sung bek kimang a, a kimu thei lonate a tawntungin a kip ahi hi. Korin nihna a lian 4, a neu 18. A thulu, Pasian kamciamte. Thuciapteh theihna a mansuah ka pa ka muh ciang ka khasia suak hi. Dementia kici thuciapteh thei nawn lo natna pen suksia mahmah a, a nuntak sung uh a thute a bei dongin mite ciapteh theihna khempeuh lakkhiatsak hi. Zan khat Pasian thapiakna hi dinga ka upmang khat ka matna sungah Pasian in van manpha koihna bawmno khat hong lak a, na pa thuciapteh theihna khempeuh hih sungah kem ing. Tu kikal ken na kem ning, ni khat ni ciang vantungah amah ka pia kik ding, hong ci hi. Tua khit kumte ah ka pa in kei nangawn hong theih loh simin tua ka mangin hong hehnem hi. Ama natna pen sauvei lo thu cih hong phawksak hi. Pasian ta ahihna tawh kizui-in ni khat ni teh a theihna khempeuh ngah kik ding hi. Paul in lungkhamna tawh kisai-in tomno sung bek a cih in zong hong nuamtuamsak hi. Tua gimthuakna Paul in a neusek hi loin amah mah in nakpi takin thuak hi. Paul in tawntung hun le Khrist sunga i ngah ding mailam minthanna tawh etkak leng i tuahkhak gimnate tomno sung bek ci-in limgen hi. Tuhuna Jesu sungah i ngah thupha khempeuh le ni khat ni ciang i ngah lai ding thuphate pen tu laitaka i thuak gimnate sang tehzawh loin tamzaw ding hi. Pasian le ama kamciamte hangin lungkia kei in. Gimna i thuak laitak nangawn i thaksuak semsem nading Topa vangliatna sungah kinga in upna tawh nisimin i nungta thei hi. Tuni-in tawntung thu Pasian hong kamciamte mitsuan ni. Bangci nam lungkhamna thuak ngei na hiam? Pasian kamciamte le ta cihna min tawh na ngahsa thuphate in na lungkiat loh nang hong bangci huh hiam? Pa aw, ka lungkhamna pen thukhupna hi loin thukhupna pen nang na hih zawk manin